Assalamu alaikum. Añí Hamid Hussain, VOA Rohingya Lifeline, Washington DC. Fottí háftar Rohingya Lifeline or interview r mazé onora fúniya ókkolore estokbal gorá zar. Aijja añára areggwá topic loi onora muntu házir óiyi. Aijjar mouzu óibo de, Bormaye Rohingyare goijjé de genocide or case, mokoddima duniyar court ICJ, ICC ar Argentina court ot case soler. Híin baade yó ehón noya gorí arekkán case goijjé, híyan óiye de Istanbul Turki court or mazé. Aijja añára Turki court or mazé goijjé de case híyanor babote kissú malumat loibolla añárar VOA Rohingya Lifeline ot onora beggúne sino Myanmar Muslim Association or General Secretary Mastor Ilyas sáfore dawot di. Ji brother Mastor Ilyas sáf, tuáñre añárar Rohingya Lifeline ot estokbal gorá zar ar time dódde híyanolla beca beci cúkuriya. Aijjar mouzu mozin foila cúrut ziyán sual goitto mone hoór híyan óiye de, Rohingyar genocide or case ehón ehón ICJ court ar Argentina court ot soler. Híin baade yó gelde March or 29 tarikot London based uggwá group Myanmar Accountability Project, baittán mazé MAP buli hoó, project híbar director óiye de Chris Gunness, híbaye Turki Istanbul or mazé ziyán ekkán public prosecutor court asé, híyanor mazé Bormar military r hélaf universal jurisdiction, yani duniyar ain dostur mozin case goijjé. Ar case híyanor babote ehón Turkir hókumote todaruki gorér buli yó zana giyé. Turkir nan endilla powerful dece saile Bormar military zimmadar ókkol zitara genocide goráiye ar goijjé, hítarare action loi Rohingyar mosola hól gorí di faribó fán lagenne? Ar Turkittú ki ki sinkomu, yani challenge mukabela gorá foribó case híyanor mazé? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulil Karim. Voice of America r zimmadar Hamid Hussain báiyor salamor juwab mazé, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Voice of America fura team ore beca beci cúkuriya. Mottor loi Rohingya bái boin ókkol kessú himmot afzai goríbolla mouka diyo. Ar zedún bái boin ókkol añárar program or fúniba beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila nombor óilde Turkir Justice Minister e case iyanore accept goijjé. Responsibility loiye mani Turki tún capability asé de añárattú buza foribó. Añára iyano hoi fari Turki ekkán asé browniness country, powerful country. Hétolla Turkir tún case iyanore carry goitte muckil no óibo. Mogor perpetrators ókkolor, asami ókkolor, asami thoraite fúañti fúañti kiyór dorkar en hoile evidence ókkolor dorkar. To Chris Gunness e tar statement mazé hoiye de, 2021 or mazé military power or coup gorí baade zedún innocent civilian ókkolor maijjé, gura masum ókkol, maiyafuain ókkol, e evidence inore UN Human Rights Council or through loi collect goijjé. Yar baade yó IIMM or report zin asé, 2017 ma Rohingyare zulum goijjé de, genocide commit goijjé de, evidence ókkol hínore loiyaré fúañti submit goijjé. Tóile solid evidence fúañti submit goijjé en hoiye. Tóile ehón Turkittún case iyanore carry goitte foila nombor power táa foribó, dusra nombor evidence. E diyan zodi táke de óite gele asami ókkolore asami thoraiyaré saza dite, acknowledge gorí perpetrators ókkolore de punish dite muckil no óibo. Tóile Rohingyar case ot zodi añára hoi de óite gele case goijjé de iyan do military lla case goijjé, public ore zulum gorór hoódde héçe. Tóile Rohingya uggwá héçe bútore victims. Military e zodi asami thorai saza di faredde óite gele Rohingyar case o at the same time solve ódde iyan añárattú buza foribó. Hétolla sóre ar duore iyan solve óibo de iyan añára biccác gorí faijjum, zendilla niki ICJ, ICC, héndilla Argentina case ókkol soler. Tará ze wéliyare case ore solve goríbo, Turkiyo hé wéliyare solve goríbo duwa. Simple wéli hoile, zodi asami iyan acknowledge gorí félai de óite gele, Interpol asé, héndilla R2P asé, hé wéliyare zaiyare tará asamire saza di faribo de híyan añárattún biccác gorí faijjum, mogor sóre ar duor híyanore de asé añárattún patient ektiyar gorí fara foribó. Ono second point óilde, Turkittún ki ki challenges ókkol face gora foribó hoile, tóile diyan individual country r de asé power ore añárattún compare gorí faron zorurot. Turki loi Borma loi zodi añára compare gorí de óite gele, Bormattú honókkan ciz zaiyare Turki loi face gorí faribo de compare goríbolla kessú nai. Hétebare Turkittún Bormalla honó challenges face gora no foribó mui buzam. Hé, zodi Bormare zodi dhákottú neighbors countries, zendilla niki China ye bol de, Chinar bolor zoriya zodi Turkittú face gora fare hoile, to onora añára hámica hoi fari, Turki hóde dec iyane China buli, Russia buli, hókkor uore zaiyare honikiyore dam no de, Russia r uore zaiyare hók tará hoó, zendilla niki UN Security Council ot óite, United Nation ot óite, China r against ot zai, Russia r against ot zaiyare te abas ore tule de asé Turki. Aró MAP or director e iyano clear goijjé de, Turki hóde iyan powerful dec de dec, OIC r 57 countries or bútore ekkán dec ó híyano hoiyó. Hétebare Turkittún full power asé, Kes iyanore keri gorí loi zaiyóre, asami ókkolore asami thórai, sáza di faribó de héndilla torika apnai faribó de yián. Ji, cúkuriya. Suizarlendor rajdán Jenevar mazé gelde Junor 13 tarikot cúru óiye de UN General Assembly mitinor mazé fura duniyaittú hár ekkán decor nomainda ókkolore dawot dileyó, lekin Bormattú militari nizamor honó ekzon nomaindare mitinot uribar dawot no de. Híyanor zoriya United Nation óite cúru gorí UN or membar dec ókkole Bormar militari nizamore legitimacy, yani kanuni hókumot mani no lor buli buzonne. Bormar military nomainda no dhaha, representative no dhaha, tar mani Bormar military re legitimacy no de dene. Government hísabe mani no lo dene, hoile bilkul sóiyi, UN e mani no lo de no lo. Héndilla ASEAN mazé ziba uggwá Borma héçiyar member hísabe asé, ASEAN countries foijjonto mani no lo. Duniyar honó dece mani no lo de no lo. Bormar zin close country asé, friend country asé, China, Russia, India, itara foijjonto officially Bormar military re aijjó government hísabe mani no lo. Mogor UN or mazé military torfóttu representative nomainda uçí no failleyó, Bormar manúic ezon uiththé de añára deikki, ziba yar age NLD torfóttun nomainda hísabe uiththó, Kyaw Moe Tun híba uiththé de deikki. Tóile íba hattór loi uiththé? Añára beggúne hoi fari, ziba uggwá NUG government, añára háwar uore government hoi, boiyar uore government hoi, íbar torfót loi uiththé de yián añára buzi faijjí. Tóile ki NUG re legitimacy diye de né? Naki sar me dibar ekkán enkam asé, mouka asé, hoddé cis inore añárattú compare gorí báfa foribó. Kiyá hoilé añára uggwá héçer ethnic group, añárar zulum goijjé decóttu neelai de félai, añárar hók loi añárattún decót zai faron. Hé decór mazé hoddé oinno koumor dóil equal rights faiyóre fúañti zindigi gorí faron. Oinno ethnic koume zodi self determination loiyóre zindigi goródde óile añára yó self determination faiyóre loiyóre zindigi gorí faron. Añárattún hók bone, añárattún zimmadari bone. Añára uggwá insan de hétolla. Tóile ei government to honó uggwá óibo. Tóile military recognize no goré hoilé, NUG re recognize goré né, NUG re legitimate der né? Enkam añárattú yá compare gorí só. Military de aijjó foijjonto honó mikká zaga no fa. Mogor NUG e tura mura, onora añára hoi fari, US or Congress or mazé NUG r foreign minister ókkol zaiyóre, tara zimmadar ókkol zaiyóre, tara discuss gorí, tara zaga faiyé. Héndilla dec ókkole, ehón government ókkole tara loi discuss gorer, tara loi dialogue gorer, hotá hoór. Decór bútore yó tara tura mura territory control gorí faijjé de héno kessú asé, PDF or torfót loiyóre. Yá añára zin Rohingya así, añárattú yá kiyóre movement gorí fara forer hoddé añárattú báfa foribó. Zin añárar activist ókkol politically movement gorédde, lobby gorédde, diplomacy advocacy gorédde añárar murubbi ókkol, báiyain ókkol asé. Itarattú yá báfa foredde, ibá uggwá mouka. E golden chance ibá zodi añára hárai félai, aró 100 bosór yó de asé añára chance ar no faiyum. Kiyá hoilé onora añára beggúne hoi fari. Military against e zaiyóre fottí uggwá ethnic group e toleng gorédde, Bormar military loiyóre fight gorédde, añára dekír PDF boniyóre. Tóile aijjó foijjonto añára Rohingyattún power kuk gorí bade zodi honó uggwá team Bormar military loiyóre zaiyóre fight gorédde nái. Yián ekkán añárar bodkismoti yián hoó foribó. Tó kiyá Bormar oinno ethnic group ókkole yián añárar ehón foijjonto kosuri der, elzam der. Tuáñrattú kiyá team nái, military loi yá fight kiyá no gorór en hoi. Tuáñra zodi Bormar basinda ódde óile tuáñrattún oinno ethnic group ókkol fight goríyóre tuáñrar hók tuáñrattú lowa foribó. Hén hoiyóre oinno ethnic group ókkole añárare elzam dedde, añárare kosuri dedde asé. Tóile ei mouka ibá tákite duniyaiye añárare kosuri di no faitté, oinno ethnic group ókkolor torfóttún añára bol faitté, añára mouka ibá loiyóre nizor hók nize fai fari de uore apnaiyóre, zibá loiyóre añára hókore faiyum, ze torika loi faiyum, hé torika loi ze government ore duniyaiye legitimacy dibo, ze government or torfóttu añára asani sáte faiyum, hoddé hítarar loi añára approach gorí, taráttu hókore loi fari de héndilla torikare apnaiyóre añárattú mumikká zai faron zoruri. Tuáñr hotá eddúr loi rakó, hotá beci ói zargói, maf goríba, golti sóti óile onorattú maf sam. Jazakallahu taala khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.